like a thick dew on a summer morning. Madainn chaidh Niall air na creagan. Bha esan ag obair anns na smocaichean. Thomas riamh gun robh creachadh uabhasach air a bhith ann. Agus dh'fhaighnich iad dè bh' ann, 's thuirt e gun robh bàta air a dhol air na creagan, fir talm. Rinn Murchadh, cha do sheall e ri duine ach leig e às a h-uile càil 's dh'fhalbh e. Fhaicinn dè bh' ann. The first victim was a sailor with his back to this wall here, drowned, of course. It would seem that the cruel sea and the cemetery were competing as to which of them would claim his body. The captain was there, with two lifebelts on him. Drowned, of course. The man after me said, when he saw the two lifebelts on him, "Cha do shàbhail sin thu, that didn't save you." The breakers were racing ashore, and you could see drowned sailors on the crest of the waves. They were like war horses racing, galloping from the field of battle, with their riders dead in their saddles. Tha an cogadh a-nis thairis, 's a' bhuaidh leis na fiùrain tha nochd ri tighinn dhachaigh, tha an iolaire gan giùlain. Chuir mòine mun teine, 's an coire le bònaibh, ghràidh chadail cha tèidear gus an là. Goirt Iùilidh a' chailin moch madainn a-màireach, nuair fhuair i san fheamainn a leannan 's e bàite, gun bhrògan mu chasan mar chaidh air an t-snàmh e. Sin chrom agus phòg i a bhilean fuar. Roimh reubadh an iolair bàit' fo sgiathaibh tha hàlach, o na h-earraich tha turadh gu ruig nis nam fear bàna. O nach tugadh dhuinn beò iad, a chuain, thoir dhuinn bàit' iad, sin ri do bheul cìocrach cha bhi ar sùil. Thòisich a' chiad fhuaim gun robh Canada ag iarraidh eilthirich a thighinn a-steach ann. Ah, uill, cha robh càil ann 's bhiodh na balaich cruinn às a chèile ach dè do bheachd, a bheil thu dol a ghabhail? Bha e anns na ficheadan às dèidh a' Chiad Chogaidh, agus gu h-àraid aig an àm a dh'fhalbh na loidhnirean an seo, agus dh'fhalbh esan air tè aca a dh'Ameireagaidh. Chan eil mise buileach cinnteach, ach tha mi a' smaoineachadh gur ann air a' Bhàrlach a dh'fhalbh e, ann an 24. Agus bha e a-muigh ann an Ameireagaidh airson grunn bhliadhnaichean. Air an tàinig sinn a-null, fhuair sinn a-mach gun robh e cheart cho doirbh cosnadh fhaighinn thall 's a bha e abhus. Agus bha rud eile ann a bha fada na bu mhiosa. Bha geamhradh ann nach do thuig sinn a-riamh gun robh e cho brùideil air corp duine. Bha Murchadh son Manitoba a chaidh an toiseach, bha piuthar aige pòsta an sin. 'S ann an sin a chaidh e, 's bha e a' dol a Winnipeg, 's ann an Winnipeg a bha e dhachaigh. Bha e ag obair ann am farm, tha mise a' smaoineachadh. No. Gun robh e a' dèanamh rudeigin mar sin. Dreiseag leabraidh mar sin. Fhuair e obair. Tha mi a' smaoineachadh gur ann na trèanaichean CPR gur ann a bha e treis còmhla riutha. 'S tha cuimhne agam Murchadh air a bhith a' bruidhinn air aon oidhche, agus an dàrna cuid a' siubhal còmhla ri Hobos eile aig nach robh obair, no dòcha a' siubhal eadar dà obair no feuchainn ri obair a lorg. Agus bha iad nan cadal fo fhasgadh elevator mòr, na elevators mhòr sin anns a bhiodh iad a' stòradh a' ghràin. Chuir smuain a bh' ann dhaibhsan gun robh na elevators sin làn bìdh agus cha leigeadh na marsantan 's na tuathanaich às e, chionn 's nach robh iad a' faighinn prìs air. 'S a dh'aindeoin sin, bha an dàrna leth dhen t-sluagh anns na Stàitean air a' bhochdainn. Cha robh càil ann ach rud air am biodh soup kitchen aca. Bha thu a' dol dhan an t-sreath agus bha thu a' faighinn trencher soup. Agus sin a-nis an eachdraidh aig a' ghinealach dha m' mhuinntir mise. Bha am pàigheadh aca uabhasach bochd. Bha iad a' pàigheadh dùbailt thall an sin anns na States na bha iad a' pàigheadh ann an Canada. Nuair a chaidh mise thairis seachad aig Niagara Falls dha na Stàitean, cha robh agam ach 4 dollair eadar mi fhìn. Bha sinn ag ràdh ann an Leòdhas eadar mi fhìn 's duine bochd, ach cha robh duine bochd fhèin siud. Nuair a chaidh sinn tarsainn air a' bhòrd, sheas e air còrnair sràid an sin, 's e fear à Mealabost a chunnaic e. Fhuair e taigh 's bha a h-uile càil, 's chaidh iad a-mach air an oidhche. Thàinig iad a-steach gu madainn. Cha robh càil a dh'fhios aige càit an robh an taigh. Bha iad a' coiseachd suas an t-sràid co-dhiù. Chaidh e a-steach dhan an taigh 's bha litir air a' bhòrd, an sin, 's i aig a' bhòrd. Litir. Agus sheall e timcheall air, so chanadh e an uair sin nach b' ann às a' cheart a bha. Chunnaic mise ann an Cleveland, ann an Chicago, chunnaic mi de Leòdhasaich ann gun robh society aca sa h-uile baile mar sin. 'S e rud uabhasach a tha sa chianalas. Cha chreid mi gun chòrd Canada no na States ris a-riamh. Bha e uabhasach cianail, bha cianalas ann. 'S e, cha innse dhòmhsa gun deach an cianalas ann cho dona 's gur e sin a chuir dhachaigh e mu dheireadh. Fàileadh, fàileadh, fàileadh oro, fàileadh, fàileadh, fàileadh oro, fàileadh, fàileadh, fàileadh oro, 's cian an cian on ghàgh Leòdhas, càite, càite nach cuimhnich mi, chan eil ceann air a' phrairie, so chan fhaic mi ann mo shearraidh, na do dh'èirich ceò nam mònach. Fàileadh, fàileadh, fàileadh oro, fàileadh, fàileadh, fàileadh oro, fàileadh, fàileadh, fàileadh oro, 's cian an cian on ghàgh Leòdhas. Thàinig mise dhachaigh, chaidh mi far a dhèidh, bha an uair sin an dìth cosnaidh uabhasach a bha air feadh an t-saoghail an uair sin, bha e sa h-uile àite. 'S chan fhaigheadh tu cuidhteas e, agus chòmhnaich mi, fhad 's a bha agam nuair a dh'fhàg mi, gum b' fheàrr dhomh an taigh a dhèanamh dheth. Cò bhiodh, cha bhiodh an t-acras orm aig an taigh. Wages were very low, working conditions were very poor. It was the time when the need for collective action was very, very important. And the bringing of the trade union movement to the Western Isles, of course, helped to enhance the living conditions of the people. And he was instrumental in helping that get started. Ann an 1942, agus bha mi mion-eòlach air eachdraidh nan Gàidheal anns an arm, agus gun d' fhuair iad duais fear dà fhichead a-riamh. Cha do chuidich sin gun chòrd mi fhìn 's an t-arm ri chèile.